videopilti sa oled näinud. Sai auto ostetud. Nimelt siis tegelikult paar kuud tagasi või natukene vähem sai hakatud nuputama sellepärast, et seda kaubavedu, mis hulgisse läheb, on nii palju, et sõidukasse kohati on seda juba ebameeldiv laadida. Ja mõned kastid, see on juba lihtne teha, aga ütleme pool alust või nii, siis on paras jama see laadimine. Sa ei mõelda, et okei, et mingit kaubikut on vaja. Sa otsitud ja ega ma sealt midagi head ei leidnud, sellepärast, et siis võtad kaubiku, mingisugune aastamaksud, jutud, värgid veel lisaks, midagi ilusat seal ei olnud ühesõnaga. Kuniks hakkasin mõtlema natukene ja siis ma mõtlesin ja otsisin ja avastasin. Siis ma leidsin justkui midagi. Aga see midagi kuidagi jäi poolikuks ja kooli asjad tulid peale, olgem ausad. Ja midagi ei ole teha, ununes ära ja siis keegi ükspäev küsib, et kuidas sellega sul lood on. Vaatan auto 24, pole läinud. Siis kurjam. Mis teha? Igaks juhuks vaatan oksjonite alla, oksjonile pandud. Ja üks päev ainult alles. Ja mitte keegi ei olnud veel pakkumist teinud. See on olgu, hoian siis silma peal. Ja silma peal ma hoidsin. Ainult üks inimene veel oli nii rumal nagu mina. Ehk siis tahtis seda pilli endale saada. Mina olin rohkem rumalam kui tema. Ehk siis mina läksin lõpuni välja ja selle pilli ma sain. Kui palju kui ma selle sain, seda ma räägin video lõpus ka. Aga lähen vaatab pilli üle kõigepealt. Yeah, it's a Chevy. Tegu siis Chevy Express bussiga, mis on järgmine aasta peab oma juubelit, saab 30 juba. Ja kui keegi ütleb, et siis kui sa oma hulgikaupa teed, see on seal siukest sandise saiaraest toimetamine, et kui sa oma uksest siia kohta jõuad, siis on kõik kasum juba paagis alla keerelnud, siis päris tõsi see ei ole, kuigi siin on 5,7 liitrine V8. Uks ei olnud kinni. Siis on siin lisaks ka gaasiseade ja täitsa töötav. Ja Chevy V8. Ta pole siis uhke luksbuss, kuigi see on selle Starcrafti ümberehitusega. Siis Starcraftist on siin ainult istmed ja mingid laepaneel, aga reaalselt on taga suur kaubaruum. Ja sinna mahub rohkem kui aluskaupa. Ja selle jaoks ta tegelikult mul vaja ongi. Aga kes mind teab minu eelmist elu ja nii edasi, siis saab ka aru, et selliseks mattmustaks ja koledaks, koledaks jääb niikuinii, aga nagu selliseks ta ei jää. Ühesõnaga, mingid plaanid on natukene siia ikkagi nagu hinge ka sisse panna. Ja parvekassade moodi teha seda, eks siis logod, jutud, värgid. Ma ütleme, et sest uute autode maailmast
siia ümber istuda on tegelikult päris hea tunne vahepeal. Sellepärast, et kui ma istun siia, siis ma ei hakka välja lülitama igasuguseid asju, mis mind tahavad hirmsasti aidata sõita ja säästa ja teha ja nii edasi, et mitte midagi sellist ei pea tegema. Keeran võtit poolest pöördest, hakkab V8 nurruma ja see pool pealt ketsi ka, kui vaja on. Jah, nagu eelmine peremees ütles, siis sellega on odavam sõita kui sprinteriga, kuna siin on gaas peal. Ja LPG-ga, mul on LPG autosid olnud varem 3 rämmid kõik. Siis tean omast käest, et ei ole kallis, no. Küll aga on siin autol mõned vead, aga nende likvideerimisega me Kristjaniga juba tegeleme. Põhiline küsimus kindlasti, kui te lähete sellega siis Euroopasse. Ei lähe, nalja teete. See on siiski 350 000 sõitnud auto, et ma ei tea, millal midagi küljest ära kukub siin. Et sellist riski me kindlasti ei võta. Nüüd aga selle juurde, õige, oksjon. Ehk siis kõige lõpuks Urassa auto parvaki asjade hoovi peale 2750 € eest. Ja lasin taga kohe üle vaadata, kui ma ta kätte sain. Ma ei jõudnud teda üldse pildi pealt olin näinud. Siis eks ta siit sealt on roostist 30 aastane juba, aga üldiselt on eelmine peremees temaga siiski tegelenud ja siin on asju uusi all ja just hooldatud gaasiseade ja nii edasi. Sellega kõik hästi. Ja üks põhilisi pointe. Ilus vana Mersu on. Selle auto aastamaks on 50 €. 50. Naabril on uus Crafteri buss, millel on 700. Mina panen V8 käima ja 50 € aastas ja vean oma maitseaineid laiali. Vot nii. Aga stay tuned. Selle bussiga me võtame midagi ette. Tšau!